Hal yang melatar belakangi kami membuat proyek ini yakni ketika kami melakukan survei lapangan di PT Sumitomo Wiring System Batam, kami menemukan bahwasannya konveyor di PT tersebut dapat dikembangkan lagi guna untuk mempermudah pekerjaan operator dan juga memperhemat waktu pekerjaan. Maka dari itu kami membuat suatu sistem kendali konveyor harness terkomputerisasi. Adapun beberapa fitur yang kami kembangkan yakni 1. Sistem kendali konveyor. 2. Penginputan dan penyimpanan data produk. 3. Monitoring produk. Berikut ini tampilan aplikasi yang kami buat. Ini berikut adalah tim project struktur kami, mana dikepalai oleh Pak Diono sendiri. Lalu setiap tim ada manpro-nya, yaitu untuk bagian saya sendiri, saya bagian mekanikalnya di manpro ini sama Bu Sally. Lalu bagian front end ada Bu Novi, dan bagian back end ada Bu Nurhayati. Untuk menu login sendiri itu berisi untuk username dan password, bisa kita lihat sendiri seperti di dalam, dan telah diprogram menggunakan bahasa C# tersendiri. Ini untuk menu utamanya yang dimana front end dan back end itu saling berkaitan satu sama lain. Untuk memperbarui data yang sudah ada. Untuk button delete menghapus semua data berdasarkan ID. Jadi ketika kami memilih ID 1, misalkan ID 1, OLN berdasarkan tanggalnya juga ikut kampus karena ID disetting sebagai primary key. Begitu juga untuk data untuk produk produk widget programnya sama. Setiap button memiliki